Tam sim no kuv yuav coj nej mus nkag lawv lub tsev lawm, seb lawv tuaj noj nyob li cas rau li cas lawm kuv mam li mus noog lawv rau nej. Muaj ib txhia, muaj ib co txiv ntxawm thiab ib co phooj ywg nug noog hais tias kom kuv thaij, nim no kuv tuaj mus saib cov kwv tij neej tsa nyob rau teb chaws no lawv tej vaj tej tsev rau nej saib no, seb lawv noj li cas nyob li cas lawm. Ua nyob zoo Yoob a. Nyob zoo, koj txiv ne? Tam sim no kuv coj nej los nkag kiag hauv lawv lub tsev lawm, saib lawv, seb lawv noj li cas nyob li cas lawm. Ua, nyob zoo a. Ua li cas, puas noj qab nyob zoo thiab? Kuv muaj ib co phooj ywg lawv xav xav saib peb, nej tuaj nyob rau teb chaws no hais tias kom kuv tuaj saib nej thiab tuaj xauj nej seb nej tuaj noj nyob li cas rau li cas no ces kuv tuaj saib nej thiab kuv tuaj xyuas koj tuaj nyob rau teb chaws no ne zoo li cas rau li cas rau koj, koj tuaj nyob tau pes tsawg xyoo no lawm thiab koj ho muaj pes tsawg tus me nyuam, koj ho muaj nim no kev xav npaum li cas thiab koj muaj kev nim no tu siab npaum li cas, qhov kev ho zoo siab ne koj ho muaj kev zoo siab npaum li cas, koj ho piav piav qhia thiab seb. Hais txog peb kuj tuaj 2010, yog peb twb tuaj nyob tau 10 xyoo rau xyoo no lawm. Nej tuaj nyob tau 10 xyoo xyoo no lawm. Nej tuaj nyob tau 10 xyoo xyoo no ne, nej ua tau dab tsi thiab dab tsi thiab tsis tas li no nej puas nyiam lawv lub teb chaws no thiab? Lub teb chaws no puas zoo rau nej thiab? Nej ho xav hais tias nej thiaj nyob ntev tag npaum no? Nej Hmoob tsawg tsawg xwb tab sis mas ua cas nej ho nyob tau ntev tag npaum no? Yog nws muaj qhov zoo rau nej thiab puas los yog nws yeej muaj qhov nim no ho kho siab rau nej thiab ho muaj qhov kev xav li cas rau nej thiab? Peb yeej tuaj tsawg lawm, peb tuaj plaub yim xwb ces tuaj txog lawv muab faib ua yim khub khuas. Ces tam sim no peb tsuas muaj ntawd xwb, cov tub hlob uas lawv khov kho ces lawv twb ho mus nrhiav neej rau sab Fab Kis teb sab Mes Kas teb tas coob lawm. Mas txog lub teb chaws no nws kuj tsis zoo ib yam nkaus cov teb chaws vam meej uas li Australia los mus rau Mes Kas Fab Kis tej thiab. Hais txog kev noj nyob, lub teb chaws no lawv kuj tu huv si, tab sis qhov peb ho txiav txim siab lam nyob no mas lawv tos peb tuaj ces peb tsis paub lus ces mus tsis tau lwm qhov ne cov laus no. Kuv yuav nug koj plaub nqe lus na. Nqe thib ib, koj tuaj nyob rau teb chaws no, koj puas muaj kev zoo siab? Nqe thib ob, koj tuaj nyob rau teb chaws no ne, nws zoo npaum li cas rau koj? Nqe thib peb, koj tuaj nyob rau lub teb chaws no ne, koj txoj kev xav ntawm koj tus kheej ne koj xav npaum li cas? Nqe thib plaub, koj tuaj nyob rau teb chaws no ne, koj coj puas tau koj cov me tub me nyuam tuaj tag nrho, thiab koj kev noj nyob ne koj noj nyob li cas rau li cas? Kuv nug koj plaub nqe lus no seb koj kev xav ntawm koj tus kheej ne koj xav li cas? Hais txog kev zoo siab no ces txhais tau tias qhov zoo siab ces tsuas txhais tau tias yog dim txoj sia tuaj qhov nyuaj nyuaj tuaj rau lub teb chaws no, muaj zoo nom zoo tswv pab cawm yus txoj sia, thaj tsob txog kev noj kev haus thiab saib xyuas yus lawm. Qhov zoo siab ces tsuas qhov no thiab tej me tub me nyuam tuaj nyob qhov no los lawv kuj tau txais kev kawm ntaub kawm ntawv raws li lawv txoj cai no, nyob ntawm koj muaj peev xwm kawm, ces qhov no yog qhov zoo siab. Tab sis qhov ho tu siab no mas yog tu siab qhov tias nqe thib ob hais txog kev tu siab no mas peb tuaj tsawg tsawg, peb tuaj tsawg tsawg ces nws tsis muaj Hmoob coob. Ces qhov no nws yog ib qho tias peb tuaj ua ntsuag kwv ntsuag tij, ua ntsuag niam ntsuag txiv, ntsuag neej ntsuag tsav, Ces qhov no yog ib qho kev tu siab. Hais txog nqe thib plaub ua thib peb, hais txog ntawm txoj kev xav no ces nws muaj kev xav ntau na, ib yam li rov qab zuag los txog nqe ob ntawm dua. Cov kev xav mas peb yog ib haiv Hmoob lawm ces peb muaj peb kev cai dab qhuas. Ces yog no peb tuaj nyob tsawg tsawg li no ces zoo thaum koj muaj zog khov kho, muaj tshoob muaj kos, muaj dab muaj qhua no ces nws ib nyuag nyuaj me ntsis. Ces tej no yog tej kev xav hais tias nyob rawv saum yus lub hlwb, hais tias yog thaum ntsib tej teeb meem zoo li ntawd lawm mas nws yog ib qho phom sij thiab tsaus ntuj nti no mas. Ces txoj kev xav mas nws yog txhob xav xwb na. Yog koj xav ces ua li lawv hais, noj mov yeej tsis nqis, haus dej yeej tsis nqis na, tab sis mas peb ua neeg ntsuag ciaj li no ces ua ntsuag nom ntsuag tswv ntsuag teb ntsuag chaw ces yus yeej tsis xav dab tsi li. Es yus thiaj li pheej nyob ib hnub dhau ib hnub xwb. Txoj kev xav mas ntau yam kev nyuaj siab. Zoo na, txhob xav dab tsi ntau ntau. Sawv daws lam nyob ua koj cov me tub me nyuam ne tuaj nyob pes tsawg leej, koj muaj pes tsawg tus tub. Kuv yuav thaij koj xwb, kuv yuav tsis thaij cov me tub me nyuam, kuv yuav tsis thaij nim no koj nim no pog lawv. Kuv yuav tsis thaij koj lub vaj lub tsev hais tias koj zoo npaum li cas, kuv yuav tsis thaij, tab sis mas kuv yuav tuaj noog koj me ntsis li no xwb. Koj cov me tub me nyuam tuaj tag nrho qhov no los yog tseem tshuav thiab, thiab ho muaj pes tsawg tus nrog koj nyob, ho twb ho muaj pes tsawg tus ho mus ua neej rau sab nraud lawm? Hais txog ntawm kuv ces kuv muaj cuaj leeg me nyuam na. Ib tug ntxhais yuav txiv nyob rau teb chaws Nplog lawm, ces kuam tus ntawd nyob teb chaws Nplog. Tus thib ob yuav txiv nyob rau Australia lawm. Ces cov kuv coj tau tuaj rau qhov no ces yog tuaj xya leej. Xya leej ces ib tug ntxhais thiab ib tug tub mus yuav txiv yuav poj niam nyob rau Fab Kis teb lawm, ho ib tug tub nrab mus yuav poj niam nyob rau Amelikas teb lawm. Ces tam sim tshuav plaub tug tseem nrog kuv nyob no, peb tug tub ho ib tug ntxhais. Koj tuaj nyob qhov no nej muaj pes tsawg yim tiag tiag thiab nej muaj pes tsawg xeem neeg nyob rau qhov no, nyob rau lub teb chaws hu li cas, thiab nyob rau nim no qhov no nej muaj pes tsawg yim? Peb tuaj no ces yog plaub yig li kuv hais xwb, qhov tseem ceeb ces yog plaub yig. Ces lub teb chaws no yog teb chaws Netherlands. Ces plaub yim no no ces ob yim yog Hmoob Yaj, ib yim loj ces yog Hmoob Xyooj, ib yim loj ces yog Hmoob Lauj. Ces peb muaj yog peb xeem neeg nyob qhov no. Zoo na, tsuas nej muaj peb xeem neeg. Ho nqe no kuv ho yuav noog koj ib nqe, ib yam li muab hais lo lus hais tias nyob rau teb chaws Amelikas, lawv muaj cov neeg phem coob coob, muaj cov neeg uas nim no tsis zoo. Nws kuj muaj cov neeg tua neeg rau ub rau no lauj, nws kuj muaj cov neeg phem coob leej ntau tus ho muab tham tham seb koj muab tham tham seb cov kwv tij neej tsa Hmoob nyob rau teb chaws Amelikas, tus ho thev tau ho nyob tau lawm los kuj haj yam zoo, tus ho hais tias nyob tsis tau es ho xav yuav tsiv teb tsiv chaw, khiav teb khiav chaw, ua lub teb chaws no zoo heev. Nim no koj puas muaj ib lo lus faj rau lawv tias yog lawv xav los, los peb zoo siab txais tos lawv los nrog peb nyob rau qhov no thiab? Es koj ho muab piav piav txog kev teb kev chaw, lub teb chaws kev noj qab haus huv, kev zoo ntawm lub teb chaws rau cov kwv tij neej tsa nyob rau sab nraud kom lawv paub tias ua lub teb chaws no zoo npaum li cas, tus xav los los thiaj ho xav los, ho tus ho tsis xav los los kav liam tsis yuam. Tab sis mas tau kuv hais li no los muaj ib co neeg, muaj ib co kwv tij neej tsa nyob rau sab teb chaws Amelikas lawv nug noog peb thiab lawv hais tias yog teb chaws no zoo no ces lawv xav los nrog peb nyob thiab no, es kuv thiaj nug koj li ntawd es koj ho muab tham tham txoj cai thiab tham tham kev noj qab haus huv lub teb chaws no rau lawv me ntsis kom lawv ho to taub thiab. Tus ho xav los los thiaj ho xav los, tus ho tsis xav los los kav liam. Hais txog lub teb chaws no mas raws li peb tuaj nyob no no ces nws yeej zoo ib yam li teb chaws Amelikas, teb chaws Fab Kis thiab cov teb chaws vam meej no ces cov cai yeej zoo ib yam. Hais txog kev pab ces lawv yeej pab ib yam. Muab saib thoob plaws qhov txhia chaw yeej zoo ib yam xwb. Tab sis hais txog qhov zoo me ntsis no ces lub teb chaws no lawv yog ib lub teb chaws uas me, ces lawv tu du lug, tej zej zog tej zos me zos loj los yeej zoo nkauj ib yam. Ho ib qho tseem ceeb no ces nws tsis tshua muaj cov neeg phem heev heev. Ua nyob hauv tej nroog yeej muaj thiab tab sis mas nws kuj tsawg me ntsis, nws tsis npaum li nyob teb chaws Amelikas. Twb tsis hais yog cov Hmoob, peb Hmoob no mas peb kuj tsis pom muaj tab sis mas tej mab tej mas yeej muaj tas li thiab na, tab sis mas nws nyob hauv tej nroog muaj tub sab tub nyiag, muaj tej no los nws yog tsawg, nws tsis ntau thiab tsis coob npaum li nyob teb chaws Amelikas. Yog nej tsis hais cov nyob teb chaws Amelikas qhov txhia chaw los kav liam, nyob Australia, Fab Kis teb, Canada los xij peem, yog nej leej twg ho nyiam no los nyob ntawm uas nej ho nrog nej cov nom tswv nyob lub teb chaws koj sib tham thiab nej ho tuaj nrog cov no sib tham seb lawv ho txais nej los nej kuj los nrog peb nyob tau los yeej tau ib yam thiab. Tab sis qhov tseem ceeb no ces nws ib nyuag nyuab mas nyuab qhov tias cov teb chaws vam meej no mas pheej yuav yog li uas koj muaj tub, muaj ntxhais muaj vauv muaj niam muaj txiv tos mas thiaj yooj yim. Yog tsis hais lub teb chaws twg los yeej tib yam nkaus. Ces qhov no yog ib qho uas ib nyuag nyuab me ntsis rau cov kwv tij neej tsa uas xav los rau qhov no. Cov cai no ces nyob thoob plaws tsis hais Amelikas teb qhov txhia chaw nej yeej paub tas lawm. Lub no los yeej tsis txawv cov ntawm nej tib yam nkaus. Ua ntej yuav los tau rau no los yeej yog muaj cov tos thiab thiaj li los tau thiab. Ces qhov no yog ib qho tias cai yog lawv, nom tswv yog lawv, ces yog lawv qhib ncauj, lawv qhib ke thiab yus ho ua tau thiab ces thiaj sib pab tau. Yog tias luag tsis, luag mas luag yeej qhib ke tab sis mas yus tsis muaj cov uas pab tau yus thiab ces qhov no nws yog ib qho nyuab thiab. Nyob ib yam nkaus nej cov teb chaws nyob sab Amelikas los rau Fab Kis thiab. Zoo siab na, zoo siab hnub no kuv tau tuaj saib nej sawv daws thiab tau tuaj pom nej sawv daws, zoo siab kawg nkaus, tsis muaj ib qho dab tsi. Ua koj tsaug ntau ntau, koj tau tham txog lub teb chaws no me ntsis me ntsis thiab koj tau tham txog txoj kev koj tuaj nyob rau teb chaws no ho zoo me ntsis rau li cas rau li cas ntawd rau sawv daws paub thiab sawv daws pom lawm ces vam thiab cia siab tias kuv coj nej los ntsib uas no tus yawg es tham me ntsis li no xwb es kuv yuav tsis thaij nws lub tsev, kuv yuav tsis thaij nws tsev neeg, kuv yuav tsis thaij nim no lawv tej chaw noj chaw pw chaw nyob rau nej na, es kuv tsuas coj nej los ntsib lawv me ntsis li no xwb. Ua koj tsaug, ua koj tsaug yawg, ua koj tsaug, yog tias nyob nyob lwm hnub muaj sij hawm no ces peb mam rov qab sib ntsib dua na. Li ntawd, nyob zoo na.